Sim no ces peb los noj su na, tshav kub kub mas noj mov mas qab tshaj plaws li, nrog peb noj su na cov phooj ywg na. Noj ces tshav kub kub ces peb noj zaub qaub thiab zaub kib xyaw nqaij thiab nqaij thiab plawv thiab. Tam sim no ces lub cav thauj tuaj txog ces peb tab tom los pua ntau li no. Yuav tsuav qos coj los hliv ziab rau hauv no na. Lub zog. Tsib daim ntaub no xwb puas txaus mas? Tsis yog yooj yim kiag thiab na cov phooj ywg. Yeej yog hais tias nyuaj kawg li thiab. Mam li saib. Peb tsuav qos ces tsuav li no na, peb yim leej nkaus. Cov txiv neej lawv muaj zog ces lawv khwv cov qos coj los tsuav rau, ho cov poj niam ces lawv rub hauv no thiab. Lawv laub los nchuav li no ces kuv do ziab rau hauv cov ntaub li no na. Muaj ceem tas tas thiab, tsis yog yooj yim kiag thiab ne cov phooj ywg. Qhov tsuav no mas sab kawg li thiab. No na, yog neeg tsawg ces tsis yeej lub cav no li thiab. Peb tsuav qos ces tsuav no xwb. Tsuav no ces ob tug rub hauv no ces ob tug laub ces kuv do ziab rau hauv cov ntaub no. Tam sim no ces peb los noj su na, tshav kub kub mas noj mov mas qab tshaj plaws li, nrog peb noj su na cov phooj ywg na. Peb ces noj ces tshav kub kub ces peb noj zaub qaub thiab zaub kib xyaw nqaij thiab nqaij thiab plawv thiab kua txob qhuav thiab noj zaub nyoos thiab noj ntxuag mov ze dej mas qab tshaj plaws na. Kuv tus nus, no yog hlob, no yog hlob thiab no yog niam hlob thiab niam hlob tus me ab. Nrog peb noj mov lawm. Ua cas wb tsis daus wb cov mov li, tsis noj tas mam daus yog li. Niam hlob, tas daus qhov tsu koj na, tag kis no ces txiv no noj mov na. Los koom peb, los koom peb thiab qab. Tsis los peb nyuam qhuav rau kiag xwb. Los sawv daws noj thiab qab. Tsis qho dej rau no niam hlob ko. Tam sim los ntxuav tes los kiag. Nkaus qhov ncauj ntxhib li ntxhib, noj mov tsis qab li. Lawv koj tawm pob dawb vog cog txhuv. Sov sov koj txhob looj looj ntau npog qhov ncauj thiab tsis tawm tawm pob ne. Peb mas noj su qab, pom qab me a. Ntxuav kiag, zaum kiag pem koj. Los los, me tub, neb txhob koj tus neb txhob nrhab tiag dab. Kav los li. Noj mov saum tsuj saud los, tej no noj twg li noj li, poj hais. Noj kom tas mam dau. Nws txog mus ntawd thiab. Kuv tsuav ib leeg 300 hnab tas ntawd. Noj mov, noj mov, noj mov. Los los los. Ntawd koj tas txog 6 moos tas. Koj mas noj daim twg noj daim ntawd mas.